Ech sinn de Jemp Thill, Patron vun zwee Éisleker Miwwelgeschäfter, Miwwel Thill zu Housen, Miwwel Éisträicher zu Maarnech, och bekannt als déi zwee vun der Éisleker Miwwelstrooss. Et ass wichteg sech am E-Commerce ze engagéieren, well ech denken, datt et wäert e gudden Deel vun der Zukunft vum Handel duerstellen an et ass net fir elo den Trend ze verpassen an herno der Saach mussen hannendrun ze lafen. Also d'Kreatioun vun eisem eegene Shop op Let's Shop war mat bëssen Uweisung a bëssen Hëllef awer relativ einfach ze realiséieren. D'Zesummenaarbecht mam Let's Shop Team ass ganz agreabel a ganz flott. Et si jonk Leit, déi motivéiert sinn a mir si jo och motivéiert fir am E-Commerce elo eis éischt Empreinten ze hannerloossen. Dofir war dat ganz agreabel. Bah, ech giff op alle Fall den Händler de Letzshop recommandéieren, well et eng ganz gutt Méiglechkeet ass fir mat einfache Mëttelen an reduzéiertem Budget kënnen online-marketingméisseg aktiv ze ginn, wat engem soss am generellen extrem vill Sue kascht an een einfach och den Know-how net hutt. Hei kritt een den Know-how fäerdeg geliwwert a wéi gesot mat engem trotzdeem iwwersiichtege Budget kann een awer matspillen.